si ini rangke abitung ophan ang churlo nang tumphan nang kepa teng ke bang kepo ini jasmet pet ni lutum press meet ke hang nang ko kathe apuan lo idam tangani Borjan constituency along CM interaction program dolo plus so interaction program along ini tum karbila anglong aben dimaso IMP aki hai omor sing tiso alangli rat athinglo rat ahong jailong ison soni alam kaningje artho rudamde that asomsi nilutum thekdamlo aben aron damde that asomsi nilutum thekdamlo halo so lam aku thak nilutum pini ison soni nilutum party ben APTC party ben rada phan mate BJP party phan ison soni kapaking dunji apan si nilutum lapang so press meet bangkenang to panak jopa pondo aprang si nili lam the in kaningjen nang dia laman ngi dam dia prang nili sia video clip nang to kan peklang la alang li rat amai pilong ko pisin jelo ma hala solam nang to kan peklang alang li la solam kaningje rat acceptable mala kar biang no rat accept unji mala bang solam nang to kan peklang la সরকারি কামরা হাংলো এগুলো প্রকল্প মানে কথা হবে একদম হেনসে কাটিপি কাম গেছি এগে নিরম ফাইলা হলো নি কোসন কি বলে আং মুন্ড দাচ্ছেপি এলা ফিরা বাংলা আমরো বিজেপি প্রাইমারি মেম্বারশিপ বা ফটো বাংলা তুলো ও নবে বিজেপি লয় লাসি লাবাংসো আপনা লাবাংসো সরকারি কামরা labang rong tri labang sopo na improve lo nilu na thanga masiwan ni labang rong tri abang murato ando si tungi jahan rap sarisi ake hai mawon mawon pangke labang so saribet nili bide labang local MLC mate iem so de rong karani tersi pakeli la so video clip nang tum tanon theglong lo labang non tan sam paklang inut pawon bongrum pu alangli SGB arpu hangdun lo laso SGB arpu hangdun lo masi alangli file bangke MP omor sing tisu aki hai ati bulong le lo alangli file bang check lo amasi nilu tum APH to se amai phu aki hai jai kathar pen on bongrum aki hai alang tum handcheck kichipi a photo theglong lo amasi alangli fan SGB abangke approve preder lo aphia bangke guri target thalo alangli fan kopi goson pene alangli BJP primary membership alangli I card alangli chipaklang tuansi alangli fan SGB arpu pen al SGB arpu alang fan pek pon tulo kosi alangli rat ahong jang sinje laso alam kar biang lo arat kit heke dingatung SGB doan rong asar doan kadu kawe kar biang lo stakeholder tum an kama thakar sik pen lake ilitum kidunangji matalangli fan lam ke paking tu nanti nong apa orang lelok. SGB ganggura kadu kawe phanta politics long paju ponet politics long pangwi pon ut asom sin gitu thai namong pini bongrum sang ho ki hai jong si BJP primary membership I card tipaklang clear asante alang lipan SGB arkuben pekon pedat ko alangli tum ideology ateng pulong te BJP ideology ateng pulang te BJP tum ansi SGB arku ateng unjoji lapuson si alangli tum ke rat thino taklang pa lapuson kaheno dak akam ke asai ki claim ke non BJP along si ilitum thek long long idamtang arni ahun alam le ilitum che thandam pustame lapuson ke ilitum thekdam long lena ASDC ta ningkang tre pho an bak rat charialo karbialong ASDC charialo ta ASDC ke chari hutsi tame alang itum SGB arpu ke pekpon hut ke lapuson ke claim klang
amuk nangke Congress amuk nangke CPML berusaha farfi letu. So ang ding abang kaya lagi alang tuan pijuno kartang ASDC tuhan sitami. Lapen ke Congress ahus sitami itu tuh lapusan thekdam long le. Congress atum sitami ningkan krepon pakai cari alo. Sitami nangke ASDC nangke CPML wamen penke SGB arku pekon pediat pula sana lam ke itu tuh thekdam long le lapen arju long le. Athema gangdura tumpan ronga sara tumpen ke politics long ke panggui uji la ke aron ave. Nono bangke itu tuh thekdam long daklo BJP kali polo tante SGB arku ta pekon peku ang deng sinong nang le rok. Kopia podol alang itu la po anset rada pan baphere ya pan ki claimer ke kopia pan lo jai kathar ake hai alang li pen cardom ka chipi chola joine si a photo tag lo joine si SGB arpu pe pon pe dek करके मांग हुई में alam lage सरकार के चिलाबोजी लगे रात चिनी बिसारला मो निली तुम एपीएस से पार्टी जों सी सरकार बांग लो पुलंते निली तुम ताला पसंद सी क्लेम ना पोमा अमुक लगे बीजेपी अमुक लगे कांग्रेस अमुक लगे एसडीसी पुसी निली तुम ता लांगपो ना पोमा सिता डेमोक्रेसी तें पुलंते लासन की क्लेम नो ले alang like umane jungjung IMP kalilu Karbiang long di masa long doan arak IMP alang like komane ke ASC komane ke Congress komane ke BJP pu alang like thak da tanya tak divide da niya ke nang abil la langsung ka ron abe bisarala non PMAYG hem ki bomo langsung PMAYG hem ki pike amu ke Congress amu ke ASC amu ke CPML amu ke APSC amu ke BJP pu hala so form nom doma सरकार langsung specific a party a phansi pinanji pu hala ke tok doma lapson abe hala ke rat a phansi bang सरकार en panong sinang pilo exactly lo alangli rat a phansi klan nampu lasi lake kibang tuji arni itu makhe phan isi kaphere me ang asom sinang lukwa lo isi fear psychosis ka create je phansi alang tu ke kami claim SGB ke hang itu mana phan ami thanga ning ke hang ate labang so freedom ke pavi de je phan alang tu ning ke ma tha teng si ken kam chi yor nai alang tu ke ma tha teng si menon henon ta me kam du nang gi kwa teng si alang tu ke rada phan asai bang peklan kon dong ahimalang li masih rada hong jang sining kita jai ka thara ki happen heng check ke tipi pe na joksi ni alang le pan approve pe jalo pusalang ni ngi tan lasi la pusol akang make madu arachari alon ke dua songja po puno la pusol ki plak ke plek akam make claim ke tet asonte itu a society apang message ma posting tu ni mathana lasi ke cheng silo karbiang long SGB arpu ke pe kaphanta party lang det uangke ke cheng si lo la ke BJP bensi pun thek pon lo lasi BJP a adura bangke dak bensi pun thek lo alali tumbolo bango kemna rapena itum ke sibet lo ni tumi kadu ka MP lo ni tumi kadu ka ne ke madu ka apne ACM lo ni kadu ka IM lo bosa tum ninjeje athake sta alo bangke tum kan divide lo arad hom jenang se alang tum cepak lang da ini lasi alang ni la bosa alang ken ke penapo ni tu APC party pen itu mengduk cepak lang la bosa ikan tidak tinggi la pen ni tu APC party penta jongsi aporang le dopote itu to sarkar cari dia besi bagi langsung sarkar ke cari hut kini itu laposan claim laben claim long le laben claim mana le lasi alang itu laposan sai ki claim na pot laposan lam kini pena porsi ni omor sing kiso ke hapana sabsu itu mingtuk cepat lang lo alang ni ke bang tijani laposan ke ningje di sunte la solar alang ni lam jumi de ningje rong bosan te rap accept je polo
alang li non la bangso alam kan ni de penapot ami thang phanta alieve rat phanta alieve no la so alam ke alang li ningje je detra alang li kan ni alam en pot rat ta li ke longji ami thang a party phanta me ali ke longji la pusa alam se alang li ningje so de messenger polo alang li la puson ka hino tak asai ke ni de penapot pini itum phan ami ma padugrom rat phan ni padugrom inut AMP tapi SDB arpu kipigel ke ha ramai pilon ke announce ni ke cepat clear ke declare ni adin takali dan dana hanglo aron penga tu mondol mum han ronga sapang ka tu ke argument cholo pote improve mo pidan no lalu ke kam ke lagi cheng ke thip ne ke na abi la so cheng ke thip to join ni si atmi lom ke bihari akhe tumang thur paksi amuk bongrom sam ho phan SDB ki pige chok che pa no post du lo alam cisong tuji ku sarang tunam kani lo par si press ni ke bang ong so li bihari akhe tu lake alang li phada lang plot lo nge MP phada lang plot lo CM phada lang plot lo BJP phada lang plot lo lang tu sa alang li tum ke party li ke pe thek ni case ke pa thek pa thek ke da si klang lo athema la so prang nut misra pomi ta SDB aku hang bom no puge oh hang dun bom no puge bang non thur pro job pipi da ma Kasi bangke BJP po pole ke dore kali bona alang tum hana benefit phansi alang tum ab jam akhe bang bang cepat he bas alang li cheng ke thipe na posi piniar ni ke alang tum no ke bongrum sang ho phan ke SDB accept one han ke aku tham thunang ji misra phansi alang tum chongwai abang phansi SDB pinangi poda alam tin cepat lang lasi la pusona saya bang ke alang tum claim ke dara sonte ku bang si ni tum ning ke hang da rata na se ning ke hang lam the si nang li phanang ar joigla non nang li ki pu ateng pulong te sorkari gambura tumke hakku penta epeng vet sido la pen non ke aphiong sorkari gambura tumta hini ke thom do koklo la so alam hini ke thom ke do kok ke nang li hin pen ke la non BJP kachari pona sarkar tondong ke thak putong pupoma mate sarkari gambura to ami thang jungjung si kache thak putong jong dam ponang li hin pen nilutum non lang dan arjulo la solam ke nilutum mang bom pen an chi thanu nilutum kache char dam ta kala BJP sarkar nang charilu pen ke la puson division abang nang topik hangjang group te jing bang nang topik hangjang SGB jat kelo la non GB mata lo kara kra panos nang dulu ke lasi lake itu man disunity nang wan pi kar biang bong nang thak la so a formulasi la tu mang nang claim dong ko pi por la sanang tu ko ke athema arlu pena bang ke alang itun ke che thangdak non ta je BJP man proi play polong te nang tom han SGB aku nang pipe BJP long do de pote GBR ku tenang pek la puson si la tum ar lo pen ke ci parai dia la su beno posi asong nang do ko lo pang phule BJP ni krola lo pali ke anu tina pang phu male episa su ki krola lo pui gali ke anin ke hang abang phu atum bang chongwai lang ke bang ajat pinu bang do thip po pin la son division ki dokok pena potsi narong asara mai ta hin ng dokok lo SGB at tentang si hini ki thom ki yang ng dokok lalu pulde itu ma society pan itu ma khe pan ki mission ang thek kan do athe si akhe yong si song ni song thon nang dolo pulde la ke matha lo la ke disunity lo pen disunity lo pulde la ke jakong gawe ave ve ko la ke people lo ke thek ser tu ki pu itum unity dolo te itum tangragi unity dolo te itum ke manga sana junji bi apa a hol ke unity halo itu teman jakong ke thenai hormu setelah bangso unity bang nang lak da lasi il tum ke alam chakil akam ni thenglo ro pipider lo mati di henche ke chipi chot alaman si di pipida lo SGB aku ba api primary membership ke lo se lang ke pipi tulo alang tum ke alang li kipi mana ke BJP tum si kipi lo la se la poson asai bang ke claim tidak sunte itu society yang misal masih non nang da kar jualan kan ha
non BJP sarkar ang charu lo kan se som division ban ken ang chok sang se te kam lo Tate SGB aphan BJP membership and a pulote SGB ar puti pe ko si na do tangte la non ke SGB kam ki claim mate asai ke claim tum an ke BJP membership ken tang tum sai deluma nothing polong te la song si te lo nothing polong te la song si te lo a prank entang tu mangal ke kusen sabu akimi tu man bang sini ni ko athema SGB ke la non BJP ke do pele SGB ke do kali di BJP ang via ko benda SGB ke do ASDC a prank wala SGB ke do ASDC ani hota do lo Congress hota do lo tabang Congress ASDC tum ke la so putha ke atum plak nam de na ke amuk ke na ke Congress na amuk ke sambal tum chiphang pele ke aron langko criteria langko olali SGB ke manja odolo program bang pidat po halas tigala non ke lale kalang li criteria le kalang li ngi halas somuni BJP ke lima kalang ma itela aron do mai tuma society lo pir the thak sona vi party ka li polo te chat nang long di polo sono apir the mai no hafta sona kan asna politics ke claim ke kar biang politics abang se hin jo asna ni asla ke claim nang ni kharak ni me kam lagi lasila bang cepat ke ni BJP tu tara ahong jang tala hala ba halo itu ke terak na magi ni tu ke terak tu bang lu ni tu EPSC bela ke terak kali itu bisa inuna karbi itu masong jap pula pusong kan ni dia te bang ting lu mati rata ting di rata cap tailong kan ni anu tin na juloing mati karbi tu dia ka juloing kan di mati da kicce tu na ajulo mati jo langka karbi tu kan masong tanglo itu ke mata te nang plain tanglo pusong bang ni cha debi hala bang tu ke terak bang ke lasila pusong society pan masni putam de especially itu EPSC pu bang ni ni itu makar bi aham phang ahom mas phan la sun palitaran nang ni la pusong akain utak assignment claim nang ni pu nang ni politics claim no ajar le claim setame itu mani ba nang jiwer de anivan nang jiwer nang li politics no akan tui nai ang dele nang li le dun setame bir khe thak nang kilong nang ji akhe tar nang long et setame nang li khe yong si ingbodet te nang li fan ali abi nang li long riong si ingbodet te nang li fan ali abi nang li MP manta ali abi nang li sia manta ali abi nang li khe nang li long review dete hal so bang itu bang tin ali da bang cuma kan ini dolan